C'est parti. Alors ça, c'est... Regardez, il est magnifique, là. Il est surtout, non seulement, il est beau, il est sanguinolent, il est super frais, mais il est ferme. Le produit, il a plus de talent que l'homme. C'est le produit qui a du talent. Bon, nous, cuisiniers, on leur donne juste un peu d'esprit, hein, une touche, quoi. Il faut toujours goûter ce qu'on utilise. Très important. Retrouvez tout France Bleu sur francebleu.fr.